Today in Nyamira County we are launching government sanitary towels which are going to all public primary schools in Nyamira. In these schools we have a total of 247,896 girls who are within Nyamira County. There is no girl who is going to miss because all of the statistics I have them and we have brought for every child who is in this school. So abana moigwete bare chiribu chimibere mia ine na 78, 247,896 abana chinyaroka bagotoka Nyamira engima ngochikoegwa bare chisanitary towel echirache chiba boost the whole year erinde naende omwaka ogocha Nyasaye gagwancha naende torete echinde. Sukuru echiga chionsi chia Nyamira chisub county chionsi borabu esub county ya Manga, esub county ya North ya Nyamira South, esub county ya Nyamira North, esub county ya Masaba North, all of them. Abarimu gochakera mambia bagende banyore chisanitary towel chirase chicontainer chicontainer chirime nabo twachete naende tokachibungera buna tokobungera amatemo. So nabo abana abarimu bagocha kogenda babogori chisanitary towel bairere abana ase chisukuru. Lakini chisukuru chiri chiacha iga rero nchiasainia chibogori chisanitary towels chiabo na chihead teacher chiabo bachire ase chisukuru chichigochaka egasi. Lakini from tomorrow mwana tachandeke class abarimu bonsi pi batebigwe bairere abana chisanitary towel. So today etagete abana bono we want to launch officially.